Dab neeg mlos hlub tshwm sim tau ntev xyoo los lawm. Zaj dab neeg ntawm no tshwm sim tau txheej thaum ub lawm xwb, nas noog tseem quaj npoj ntws nawb. Nyob zoo, zaj dab neeg ntawm no muaj lub npe hais tias dab neeg mlos hlub, tshwm sim tau ntau xyoo dhau los lawm. Cov mlos hlub ntawm no tsuas hnov tej laus lawv piav hais dab neeg xwv me nyuam yaus tsaug zog xwb. Xwv ib phaum dhau ib phaum tsis paub hais tias xyov yuav yog xyoo twg lawm nawb. Zaj dab neeg ntawm no tshwm sim tau ntev heev los lawm. Nyob rau sab Los Tsuas teb ces yog li ntawd, ib tsoom phooj ywg nej nrog kuv mloog ua ke thaum pib mus kom txog thaum xaus seb yuav zoo li cas. Yog li ntawd mus mloog ua ke tau. Nyob rau hauv lawv ib lub zos tsis loj tsis me, kuj muaj neeg coob kawg nkaus npoj ntws xwb, tiam sis cov neeg ntawm no lawv yeej tsis paub khwv kom tau nyiaj, tsuas yog ua liaj ua teb nkaus nkaus xwb. Lawv yeej tsis paub hais tias muaj dab mlos hlub li. Nyob rau hauv lawv lub zos no, ces txawm muaj nyab laj tuaj txog, nyab laj ev khoom txhij khoom txhua tuaj, tsheb los thij los tej ub tej no los yog tsheb kauj vab na. Thaum ub Hmoob tsis paub hais tias tsheb los thij yog tsheb dab tsi ces tsuas yog hais tias tsheb kauj vab xwb. Yog li ntawd cov nyab laj ntawm no lawv thiaj tau hais rau cov Hmoob ntawm no hais tias, nyob hauv nej lub zos no puas muaj dab mlos hlub? Peb xav yuav cov pob txha coj mus nyob ua kob muag rau lawv haiv neeg txawv teb chaws. Yog nej muaj no ces nej ho pab nrhiav muag rau peb, peb yuav yuav tus nqi siab heev. Yog leej twg nrhiav tau ces nws lub neej yuav muaj nyiaj muaj txiaj muaj kub yam li nws lub siab xav kiag. Ces yog li ntawd cov uas nyab laj ntawm no thiaj li tau noog tag li ntawd, ces cov neeg pej xeem ntawm no mam li mus nrhiav. Tiam sis ho muaj ib kwv tij tub ntsuag ua lub neej txom nyem tsis muaj noj tsis muaj hnav nrog niam hlob txiv hlob nyob, ua lub neej txom txom nyem, lawv cem cem lawv ntiab ntiab lawv ntxub ntxub, lawv hais tias ntsuag plab loj ntsuag plab loj, hais li no tas li xwb. Ces yog li ntawd ib tsoom niam tsoom txiv nyob hauv lawv lub zos no tsis hais tus twg los ntxub ib kwv tij ntsuag no. Yog li ntawd lawv yeej xav tsis txog tias ib kwv tij ntsuag yuav muaj lub hom phiaj uas mus nrhiav dab mlos hlub thiab. Yog li ntawd lawv thiaj li sawv daws tau mus nrhiav cov dab mlos hlub ntawm no. Lawv nrhiav kawg kiag los yeej nrhiav tsis tau, lawv nrhiav npaum cas los yeej nrhiav tsis tau cov dab mlos hlub ntawm no. Yog li ntawd kuv ho los piav txog ntawm cov dab mlos hlub no txoj kev phem rau nej mloog tag, kuv mam ho rov qab los hais txog cov dab mlos hlub uas ib kwv tij tub ntsuag no mus nrhiav tau na. Cov dab mlos hlub ntawm no thaum ub lawv hais tias yog nws caum yus lawm, yog tias nws pom yus nws caum yus ces yus yuav tsum khiav nce toj xwb, yog yus khiav nce toj ces nws khiav tsis tau. Yog tias yus khiav nqis hav no ces yus kawg tuag. Yog tias txoj kev uas yus khiav nqis hav ntawd yuav tsum yog muaj xyoob muaj ntoo los lam cum es thaum nws caum yus ces yus tuav tsob ntoo ntawd fiav mus rau sab tod, ces kom cov dab mlos hlub ntawd nws ploj ntais puag nram ub. Ces thaum nws ploj ntais puag nram ub nws rov caum yus nce toj ces nws caum tsis laib lawm. Ho yog tias nws ho caum yus es yus khiav nqis hav es lam cum ntxiag xwb tsis muaj txog ib tsob ntoo ces yus kawg tuag xwb no na. Cov dab mlos hlub ntawd nws phem npaum li no, thiab nws tau noj neeg los ntawm lawm coob leej coob tus. Tiam sis cov neeg uas nyob hauv lub zos no tseem tsis tau paub hais tias cov dab mlos hlub no yuav zoo li no. Ces yog li ntawd kuv thiaj li piav no rau nej mloog. Ces yog li ntawd cov dab mlos hlub ntawm no, nyab laj tuaj txog ces nyab laj nrhiav tus nqi li no. Thaum lub caij yuav txog 30 ntawd, lub caij yuav txog 30 no mas zoo li no na. Thaum no no kawg nkaus ces lawv tsuas yog paub hais tias mus nrhiav kab taws teeb xwb, lawv tsis paub hais tias lawv yuav ua vib thi li cas los yog ua li cas kom tau hluav taws rauv los nte taws. Yog li ntawd, cov dab mlos hlub no lawv yeej ua li no los tau 1000 xyoo lawm, lawv thiaj li vam coob kawg nkaus. Yog li ntawd ib kwv tij tub ntsuag ntawm no ho tuaj nrhiav tau nyob tim lub roob dub uas nyob ntawm lawv lub zos ntsia ib ncu muag ntsia tsis txog, tsuas yog ntsia pom dub nyos tim ub xwb. Yog li ntawd cov dab mlom hlub ntawm no nyob deb kawg nkaus, cov neeg uas lawv yeej mus yos hav zoov tsis txog, lawv yeej mus tua tau nas tua noog, tua kov tua mos lwj, tsuas yog lawv mus txog li ntawd los xwb. Tiam sis lub hav zoov no mas nws txaus ntshai tshaj, muaj dab muaj tsov, muaj phim nyuj vais coob kawg nkaus na. Yog leej twg mus hmoov tsis txog ces mus txog ib nta xwb yeej tuag tag lawm. Tiam sis ua cas ib kwv tij ntsuag no ho hmoov zoo ua luaj, ho mus txog ho tsis ua li cas. Tej zaum lub ntuj los yog lub teb lub chaw lawv yeej paub hais tias ib kwv tij tub ntsuag no txom nyem kawg nkaus lawm ces lawv thiaj li tau pab los yog xyov yog ua cas lauj, tsis paub li nawb. Yog li ntawd ib kwv tij ntsuag ntawm no thiaj li tau nrhiav plaub hnub plaub hmos. Nkawd yeej xav lawm hais tias cov dab mlom hlub ntawm no ces nrhiav nyuaj tag npaum li no, ces yog wb mus tsev ces wb twb ua tau lwm yam lawm. Ces yog li ntawd ib kwv tij ntsuag ntawm no thiaj nrhiav tau nyob rau hnub thib plaub, uas yog hnub plaub nkawd twb yuav npaj sau nra los lawm. Tiam sis thaum nkawd nrhiav pom, nkawd pom tau hais tias cov dab mlom hlub no txawv tshaj peb tib neeg, muaj plaub thoob plaws ib ce zoo yam li tus liab, tiam sis ho txawv dua tus liab thiab, nws tsis muaj pob yag tes pob yag taw nawb. Ces yog li ntawd nkawd thiaj tau xav lawm hais tias yuav ua li cas wb thiaj li yuav tau tua tau cov dab mlom hlub ntawm no thiab nqa cov pob txha coj mus muag. Yog li ntawd nkawd thiaj tau xav hais tias wb yuav tsum tau tshawb nrhiav los yog wb yuav tsum tau soj cov dab mlom hlub ntawm no kom paub qhov uas yuav tua tau. Tua phom yeej tua tsis tuag, nkawd twb tau tua ib tug lawm, nkawd twb tua tsis tuag. Tseem tua raug tej plaub ntawd txawm laug hauv siab los yeej tsis tuag, vim yog cov dab mlom hlub no cov nqaij tawv heev, tawv npaum li pob txha xwb. Tiam sis nkawd thiaj li tau soj tau plaub hnub plaub hmo ntxiv. Tom qab nkawd soj tau lawm hais tias cov dab mlom hlub ntawm no nws txoj kev tuag yog li cas lawm. Thaum uas nkawd soj tau ces cov dab mlom hlub no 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 kawg nawb, ces cov dab mlom hlub no tsuas yog paub hais tias mus nrhiav cov kab taws teeb uas thaum lub caij ntawd muaj muaj kab taws teeb, ces nws tsuas yog mus nrhiav cov kab taws teeb ntawd coj los sau ib pawg uas yuav npaj muab tshuab seb puas ciaj nplaim taws, los yog hais tias tshuab nte cov teeb ntawd xwb. Tiam sis yeej tsis sov lawv li, ces nkawd thiaj paub ces hmo thib tsib uas yog nkawd twb mus tau 10 hnub 10 hmo lawm, tau 15 hmo, ces hmo 15 uas nkawd thiaj tau rauv taws. Nkawd tau rauv taws ntawd rau hauv lub hav zoov ntawd, ces cov dab mlom hlub ntawd thiaj tau pom qhov cov nplaim taws, lawv thiaj los tau nte taws. Tiam sis nkawd twb zes ib tes rau uas yuav npaj hlawv cov dab mlom hlub ntawd kom tuag lawm. Ces yog li ntawd nkawd thiaj muab zes rau cov dab mlom hlub ntawd, zes ib tug rau ib tug, ces thaum ib tug mus tuav ib tug, ib tug mus plhawv ib tug, ces lam tag nrho cov dab mlom hlub ntawd. Cov dab mlom hlub ntawd tau kub hnyiab tuag tag nrho nyob rau hmo ntawd. Tom qab cov dab mlom hlub tuag tag lawm, tag kis kaj ntug nkawd thiaj tau rov qab los tsev lawm. Thaum uas nkawd los txog tsev, nkawd tus niam hlob txiv hlob tau cem nkawd hais tias, Ob niag ka ntsuag, tsov tom tub qab tub twv, neb mus dab tsi tau kaum tawm hnub no neb tsis paub hais tias hauv vaj hauv tsev muaj hauj lwm los? Yog li ntawd neb yuav tuag los tsis tuag na? Yog neb ntshai tuag tag npaum neb ces kav tsij mus npaj txuas zoj zeeg yuav mus ua liaj ua teb thiaj tau noj mas. Ob niag tsov tom ntsuag tub qab tub twv, cas yuav laj hais neb ua luaj li, tsuas tau lub noj xwb tsis tau lub mus ua li. Tub nkeeg tag npaum li neb ces tuag mus los mas. Ces yog li ntawd nkawd thiaj li tau mus ua liaj ua teb tau ib lub hlis tom qab uas twb dhau 30 lawm. Thaum uas dhau 30 ntawd tag lawm ces nkawd twb tsis tau noj peb caug nawb. Thaum uas dhau 30 tag nrho ces nkawd thiaj li tau nce mus rau tim lub roob dub dua, nkawd yam mus yam li tsis qhia nkawd niam hlob txiv hlob li, nkawd mus ntsiag to xwb. Yog li ntawd nkawd mus tau muaj plaub tsib hmo xwb twb mus txog tim lub roob dub uas deb kawg nkaus nyob ntawm lawv lub zos ntawd ntsia mus ib ncug muag lawm. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau mus txog nrhiav cov pob txha dab mlom hlub ntawd. Nkawd nrhiav tau ces nkawd thiaj li tau los txog tsev es cov pob txha dab mlom hlub ntawd los txog tsev los mus muag rau Nyab Laj. Ces nkawd tau nyiaj tau txiaj tau kub ntau kawg nkaus, ces nkawd thiaj li tau ua tsev ua vaj ua tsev, yuav tau liaj tau teb yuav tau tsheb thij caij lawm. Tsheb thij no mas thaum ub ntawd mas, tsheb kauj vab ntawd mas, yog leej twg yuav tau cov tsheb kauj vab uas Nyab Laj es tuaj muag ntawd no mas muaj nyiaj kawg nkaus thiaj li yuav tau xwb. Ces yog li ntawd, nkawd yuav tau tsheb thij los yuav tau liaj tau teb muaj nyiaj muaj kub pawg lug hauv vaj hauv tsev xwb. Ces yog li ntawd nkawd ev cov pob txha dab mlom hlub ntawd tau li ib hlis, ces ev tag nrho coj los muag lawm. Ces yog li ntawd, tus niam hlob txiv hlob ntawm no nkawd paub hais tias ua li cas ib kwv tij tub ntsuag ntawm no muaj nyiaj ua luaj lawm, muaj vaj muaj tsev muaj tsheb caij tag li lawm. Yog li ntawd, tus txiv hlob thiaj li tau mus noog ib kwv tij tub ntsuag ntawd hais tias, Me kwv, neb ua cas neb ho muaj nyiaj tag npaum li no, neb puas kam qhia rau kuv kom kuv ho muaj nyiaj li neb es peb cov kwv tij thiaj li muaj nyiaj es luag tej lwm tus thiaj li saib taus peb os? Ces yog li ntawd, ib kwv tij tub ntsuag no thiaj tau qhia hlob hais tias, Hlob, yog li ntawd koj tsis ntseeg npaum cas los koj yuav mus ub ntshai tsam koj tu siab rau wb hais tias cas wb niam dag ua luaj, wb pom chaw wb niam tsis xav coj koj mus nrhiav nyiaj nrhiav kub kom peb cuab kwv tij ho muaj nyiaj muaj kub. Yog li ntawd, npaum cas los koj yuav mus ces wb qhia me ntsis rau koj tso nawb. Ces yog li ntawd ib kwv tij tub ntsuag no thiaj li tau qhia rau tus hlob ntawm no hais tias, Hlob, txoj kev wb mus no ces nyob puag tim lub roob dub uas nyob rau ntawm peb lub zos no ntsia ib ncug muag uas yog nyob sab hnub poob lawm nawb. Deb kawg nkaus mus tau plaub tsib hnub plaub tsib hmo thiaj li mus txog los txog nawb. Yog thaum koj los txog lawm, yeej deb kawg nkaus thiab koj yeej sab kawg nkaus koj thiaj li yuav los txog. Cov dab mlom hlub no kuj phem kawg, txoj kev uas yuav mus no muaj dab tsov hlob hlob li, wb thiaj li tsis xav pub koj mus. Yog koj yuav mus los yeej tau kawg. Yog li ntawd npaum cas los koj yuav mus ces wb qhia koj nawb. Mus no ces ua zoo saib, tsam dab tsov hlob hlob muab koj ua cas koj ho tsis nrog peb nyob lawm, koj tej me tub me nyuam ho yuav tau ua ntsuag li wb no nawb. Ces yog li ntawd thiaj li tau npaj khoom mus tim lub roob dub uas yuav mus hlawv cov pob txha dab mlom hlub uas ib kwv tij tub ntsuag no hais rau nkawd txiv hlob lawm. Ces tus txiv hlob thiaj li npaj khoom tau, tus txiv hlob thiaj li tau mus lawm. Thaum uas tus txiv hlob mus twb yuav txog lawm ces ho muaj dab phim nyuj vais lauj. Tiam sis tus txiv hlob kuj nqa khoom tiv thaiv nws thiab, tiam sis cov khoom uas tus txiv hlob nqa ho tiv thaiv tsis tau tus txiv hlob ces tus txiv hlob thiaj raug phim nyuj vais tom tuag lawm. Thaum uas tau 10 tawm hnub, tau ham rau li 17 18 hnub, tau 20 tawm hnub ntawd tsis pom tus txiv hlob rov qab los ces tus niam hlob ntawd thiaj li tau tuaj noog ib kwv tij ntsuag ntawd hais tias, Yog vim li cas neb txiv hlob twb mus tau 10 tawm hnub no, 20 peb caug hnub no, twb tau ib hlis lawm cas neb tsis pom neb txiv hlob los li? Yog li ntawd neb sim qhia kuv seb txoj kev mus ntawd puas phom sij rau neb txiv hlob, ua cas neb txiv hlob yuav mus ntev ua luaj, peb txhawj nws kawg nkaus lawm. Ces yog li ntawd ib kwv tij tub ntsuag no thiaj li tau qhia rau tus niam hlob ntawd hais tias, Niam hlob, koj yog peb niam hlob hlub peb los tau ntev xyoo kawg nkaus lawm. Yog li ntawd wb thiaj yuav tau qhia li no rau koj hais tias, txoj kev uas yuav mus nrhiav hlawv dab mlom hlub ntawd mas txaus ntshai kawg nkaus nawb. Muaj dab phim nyuj vais dab tsov hlob hlob li. Yog wb twb hais rau txiv hlob lawm hais tias kom txiv hlob txhob mus los txiv hlob pheej yuav mus. Yog thaum txiv hlob mus zoo li no lawm los wb kuj yuav tsis pom qab yuav ua li cas thiab. Ces yog li ntawd, yog koj ho npaj tau no ces peb ho muab txiv hlob tso plig lawm xwb. Vim yog tias mus txaus ntshai heev, txawm yuav mus tsawg leej los yeej yuav mus tuag rau lub roob dub tid xwb, ces peb cia li muab txiv hlob tso plig lawm xwb, wb mam li pab muab txiv hlob, tha txiv hlob lub ntees ntawd ib qho thiab, ces koj pab ib qho thiab ces yeej yuav tha tas txiv hlob lub ntees ntawd lawm. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau muab txiv hlob tso plig tag lawm. Ces thaum uas lawv tso plig txiv hlob tag lawm ces zaj dab neeg tsuas yog los xaus li no lawm xwb. Ib kwv tij tub ntsuag thiaj tau muaj hmoo, muaj nyiaj muaj kub puv nkaus hnab lawm xwb. Ces yog li ntawd zaj dab neeg uas muaj lub npe hais tias dab mlom hlub hlawv cov pob txha los muag rau Nyab Laj ces tsuas yog los xaus txog li no lawm xwb. Ua tsaug thaum nej tseem pib saib thaum pib thaum xaus txog ntua thaum xaus thiab ces ua tsaug ntau os.